Mba hazovako viavy tsara ty zala informé. Mba ty koragna aminao za abesa hela zafady selana hitanao nandalo mba ty koragna fitiavagna fa tsy mala tiako anao io tegna marina anao ndraiky tsy alako fa za fa misy mpiantoke mba zoveky tsy ambariko anao gnarana fa izy efa olo maventy awe firton dimdimampolo taogno managnambiny be tsy mavoaraha fa izy miantoko zake ke karako i tsy mandalo matetiky zoma ndrendre sabotsy ko avy izy anao makasisy tosy wala mila dinigny zegny non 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 je ne suis pas d'accord avec ça. Attention. C'est normal izy koa tsaiky viavy le mangao zao à cause d'insuffisance d'amour. Anao io tsy raha tiany fa vola anao cesse les mêmes masquer toi. Viave mba ty koragna aminao za asagna kokoa raika ty selana hitanao nandalo mba ty koragna fitiavagna fa tsy mala mety aminaka anao io za ialanao bogose anao velogno za za ndraiky tsy manambola fô fitiavagna zala mahampe ye fitiavagna fa tsy lamody fiaignana ty mafidozy aleko mizaza antilahy fa igny no magnaja za. L'argent sans satisfaction. Anao e aranao voa mafay voa mafinino ha arandananao mizaha fe ewa tadiava vola manafue efa lasany mpanambola ça ce qu'on appelle l'abus du pouvoir. Moi je ne blâme pas les femmes. C'est la pauvreté qui nous amène dans les mauvaises semaines.